Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Ogost 2020, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Bormar hókumotor uore taakotwar saf dibar hósala ICJ r kanun loi. Arkanot 11 dinot korona vairasor biyaraimmar gona foóñiccé 200 hañsahasí. Elakar hefazoti nai hoi Mongdo Busidongor karunor lain hong nogorer adikar ókkole. Korona vairasor biyaraimma din din baronor zoriya fura Arkanor maincóre góror bútore tákibar hókum aramiyotir ministirir. Bidecór hóboror surhí. Turkiye Hamasor lidarore estekbal gorí mehemandári goijjé dé híyanot guccá zahér Amerikar, juwaf Turkir. Hóboror húlasa. Bormar militari idara de hókumot mili Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore nizor woton Arkanottú niyolai dibolla yar bútore saáise dé jenosaid goijjé dé híbar gelde 25 tarikor din Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé lak lak Ruáingga loi dó fura duniyar agagura asé dé Ruáingga ókkole 3 bosóror jenosaidor yadgarir din goijjé. 2016 adde 17ot Bormar militari ókkole saáise dé Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híinor bisarolla Organization of Islamic Cooperation, OIC r modot loi Afrika mulukor Gambiyar hókumote Bormar hélaf International Court of Justice, ICJ t jenosaidor moddima gorí jenosaidor cíkar boinné dé Ruáingga ókkolore bisar loi dibolla mehénnot gorér. Gelde 25 tarikor din Bormar militarir jenosaidor cíkar boni Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáingga loi dó fura duniyar kuna kuna asé dé Ruáingga de Ruáinggar sáñt doiya ókkole tinbaror Bormar militariye jenosaid goijjé dé híinor yadgari gorí jenosaidor insaf ar izzot hefazotir sáte Ruáingga ókkol nizor wotonot wafes zai faribar dabi goijjé. Bormar hélaf International Court of Justice, ICJ t kanuni moddima soledde mamala híyan loi militari idara de aam maincór bút loi hókumot goredde Aung San Suu Kyi r hókumotor idarar uore ICJ ttú taakotwar saf di fare buli ICJ r furan kanuni mahere hoiyé. Bormar hókumotor hélaf ICJ t kanuni moddima soledde híyan loi Bormar hókumotor uore bout dhikka torika loi códorir pabondi loi dó oinno saf ókkol di fare buli Nedarlenot asé dé ICJ r furan kanuni maher Michele Anadolu News Agency t 25 Ogostor yadgarir dinot intarviu diyé dé híbat hoiyé. Bormar militari adde hókumotor naforoti hórkot ókkolor zoriya Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkol joldittú joldi izzot hefazotir sáte woton wafes ói fare fán Bormar hókumotor uore siyasi torika loi dó oinno torika loi saf diya bicí zoruri buli híbaye hoiyé. Gelde 25 tarík mongolbar din Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé kemor Ruáingga loi dó fura duniyar Ruáingga ókkole yó Ruáingga ókkolore Ruáingga hoi kobul gorí furafuri Bormar decóittar hók loi nizor woton Arkanot wafes zai faribar mahól toiyar gorí dibolla dec bidecí hókumotore dabi goijjé. Arkanor razdán Aikkafot gelde 16 tarikor din Mogor maiyafua ekzonottú korona vairasor biyaram lot fai baade Aikkaf loi dó Arkanor oinno oinno thon ókkolot tezir sáte biyaram sórai fori din din biyaram lot fat asé. Arkanor Aikkaf loi dó oinno thon ókkolot gelde 11 din lóti lattát biyaram lot fat asé dé híba din din bari. Gelde hailla ek dinot 70 zon biyaraimma lot faiyé dé héçe bútore ekzon Bormar oinno zagat óileyo 69 zon Arkanot buli gelde hailla Bormar kéladula de seheti ministrittú boyannoma niyolai hoiyé. Arkanot gelde hailla 69 zon nuwa biyaraimma lot faiyé dé híin loi dó gelde 16 tarikottú lóti gelde hailla 26 tarik fán 11 dinor bútore Arkanot korona vairasor biyaraimmar gona 174 zonot foóñiccé buli hoiyé. Arkanot biyaraimmar gona 174 zon foóñiccé dé héçe bútore Aikkafottú 111 zon, Fattorkillattú 11 zon, Tenduettú dui zon, Busidongottú sair zon, Poktottú 13 zon, Copiottú sair zon, Mimbiyattú fañs zon, Punacuangottú ek zon, Mebungottú só zon, Mongdottú 13 zon adde Coktottú sair zon buli Bormar seheti ministrittú hoiyé. Biyaram lot faiyé dé héçe bútore beci issá seheti ham goróiya thuoradde gura fuain buli hoiyé. Gelde 16 tarík lóti Arkanot korona vairasor biyarammar gona barát tágileyó e foijjonto ehóno mootor hádesa no buliyó seheti ministrittú riport goijjé. Arkanot niz ektiyari hókumot kayem goríbar cóppon loi Mok átiyar dóijje dé dhái AA ye Arkanor alok alok toón ókkolot Bormar militari loi gelde ek bosórottún aró lamba thaim dóri lattát larái gorí aiyér. Mok átiyar dóijje dé dhái AA adde Bormar militarir mazé larái soledde híbat lakór uore am maincóttu begór ói duk faa foredde adde bout am manúic gáil óiye dé adde mara giyé dé híin loi uddúa ar hodúnottu nahókkot militarir zulúmor cíkar bana fori ziyol haça foredde asé. Soledde háftar cúrut Bormar militari adde Mok átiyar dóijje dé dhái AA r mazé Rasidong elakat larái soille dé híbat Bormar militari ókkole AA re nicána banar hoi dhoóñr átiyar maijjé dé híin Rasidong elakattú Mongdo adde Busidongot karún de faça dé addat fori lain hóraf ói zai gelde cómbar din lóti Mongdo adde Busidong karúnor lain sára ói giyé goi. Gelde cómbar din duñjja lóti Mongdo adde Busidongot karúnor lain haçi giyé goi dé híin e foijjonto hóng no gorí. Karúnor lain hóng goríbar zagat AA adde militarir mazé larái soledde híanolla elakar hefazoti nai hoi hóng gorí no farer buli taallukat goré dé hókumotor zimmadaror torfóttu hoiyé. Busidong adde Mongdor elakat gelde cómbar lóti karúnor lain no tágonor zoriya karún loi ham horos gorá foré dé manúic ham horos gorí no fari duk far buli Busidongottú hoiyé. Soledde háftar cúrut AA adde militarir mazé larái soille dé híbat dhoóñr átiyar fori karúnor lain haçi giyé goi dé átiyar híin Bormar militarittú no mare buli Arkanor Border and Security Affairs Ministrittú riportarore hoiyé. Elakar maincór riport motafeke gelde cómbar din Meyú doijjattú zadde militarir but ekkánore AA ye hámela gorí baade militarir torfóttu wafes hámela goijjé dé híinor dhoóñr átiyar karúnor lainot fori lain hóraf ói giyé goi dé buli hoiyé. Ar ehón foijjonto Rasidongor fara híinot larái zari asé dé híanor zoriya karúnor lain hóng goitto zai no faredde buli taallukat goré dé hókumotor zimmadaror torfóttu hoiyé. Gelde cómbar lóti Mongdo adde Busidongot karún no tágonor zoriya Arkanot yar bútore tezir sáte sórai foijjé dé korona vairasor malumat loti foijjonto elakar maincóttu duk ói giyé goi buli Mongdottú hoiyé. Fura duniyait tezir sáte sórai foijjé dé korona vairasor biyaram seheti nezam mozbut no dé Bormat agat goilleyó yar age korona vairasor biyaramore kamiyabir sáte hefazotir tole rakí failleyó yar bútore aikkafot biyaram lot faiyé dé mamela hían loi fura Arkanot biyarammar gona din din barát roiyé. Gelde 16 tarikot aikkafot ekzonottú korona vairasor biyaram lot fai baade hían tulotu 11 dinor bútore Arkanor beci sá toónot korona vairasor biyaram lot fat cúru óiye dé híanolla am maincóre tezir sáte sórai foredde biyaramottú hefazot goríbar babote Bormar seheti ministrittú yar age Arkanor hoekkán toónot niyola gola no gorí maincóre góror bútore tákibolla ordar zari goilleyó gelde hailla fura Arkanor maincóre baár kule no niyoli góror bútore tákibolla gelde hailla Bormar seheti ministrittú ordar goijjé. Gelde 16 tarikor din aikkafot korona vairasor biyarammar lot fai baade gelde 21 tarik lóti Arkanor hoekkán toónot maincóre niyola gola bicí no gorí mukót mask fiñda loi uddúa dure dure tákibar hókum zari goilleyó gelde hoek din lóti Arkanot dozen dozen biyaram lot fadde híinor zoriya maincóre góttu niyola gola no goríbolla gelde hailla seheti ministrittú ordar goijjé. Korona vairasor biyaramor zoriya maincór lorasora loi uddúa ham horos tíya giyé goi dé híanolla alok alok toón ókkolot maincóttu foittí din háibolla zorurot lage dé mal samanar dam niyomor baáre bari giyé goi buli hoiyé. Mongdo de Busidongottú korona vairasor biyaram lot faiye buli Bormar seheti ministrittú elan gorí baade elakat intanetor zuhazuko mojbut nái, héçottú gelde cómbar loti karon nái de hínor zoriya ekzone arekzonottú biyaramor hóbor ókkol loi no farer buli Busidongottú hoiye. Biyaram tezir sáte sórai foronor zoriya manúic niyola gola gorí no farer de héçe uore malsamanar dam bari giyé goi de híyanor zoriya Arkanot beci sá gorif Ruáingga ókkol asé de hítara bazar sazar kini hái no farer buliyo hoiye. Zodi muúntu lattát lorasora bonadde malsamanar dam barát táke de óile Arkanor beci sá gorif Ruáingga ókkol uácca duk faibo de híyanor dhoñr dahá zar buliyo híbaye sinta zahér goijjé. Bidecór hóbor. Fosímor dec ókkolor modot loi Folostíniyon ókkolor zaga sombotti hári loi bekanuni dec banaiyé de Israile zuk zuk dóri Folostíniyon ókkolor uore ódor baáre insáni hók maçi loiyódde jenosaid gorí aiyédde híinoré bon goríbolla dec bideci insáni hókor dhail óiyodde oinno dec ókkole Israiloré hoóat tákileyó Israile fosímor dec ókkolor bolor zoriya honíkkar hotá nofúni lattát insáni hók maçi loiyódde jenosaid gorí aiyér. Folostíniyon ókkolor hók maçi gorí, zaga sombotti dhahañti gorí hári loiyé de híin Israilottú wafes loibolla Folostínor átiyar dóijje de dhái Hamase Israil loi larái gorí aiyér. Folostíniyon ókkolor hók wafes loibolla Israil loi larái gorédde Hamasoré Amerika loiyódde Yurupiyan Yuniyone atongwadi tonzim hoi yar age elan goilleyó Yurupiyan Yuniyone Hamas atongwadi tonzim no hoi, tará yar age atongwadi tonzim hoi elan goijjé de híyanoré wafes tuli félai, Amerikaye tuli loi no féla. Folostínor Gazat aam maincór bút loi nomaindigi gorédde Hamase Folostíniyon ókkolor hókkoré wafes loibolla dec bideci tokkat mehénnot gorédde híyanor silsilat yar bútore Hamasor siyasi hissar nomainda dhái uggúa Turkit sófor gorí Turkir president Erdogan loi mitin goijjé de híyanoré Amerikaye bordac gorí no fari guccá zahér goijjé. Atongwadi tonzimor dhaáyor nomaindare Turkir president Erdogane estekbal gorí mehemandari goijjé dé híyanot Amerikar hókumotor torfóttu narazi zahér gorí Turki dec bideci somajottú alok óibo dé adde Folostínin ókkolor mofahator hélaf ham gorédde buli Amerikar State Departmentottú boyannoma niyolai hoiyé. Hamasor siyasi hissar nomaindare Turkir presidente estekbal gorí mehemandari goijjé dé híyanot Amerikar hókumote Turkir hélaf narazi zahér gorédde híyanoré kelda hailla Turkir hókumotor torfóttu murhai eteraz zahér gorí Amerikar hókumotoré juab diyé. Hamase demokretik torika estemal gorí aam maincór bút loi Gazzat aam maincór nomaindigi gorédde uggúa dhái ar dhái híbar nomaindare Turkir hókumote estekbal goijjé dé híyanot oinno decóttu narazi zahér gorónor honó hók nai buli gelda hailla Turkir hókumotor torfóttu Amerikar hókumotoré juab di hoiyé. Demokretik torika loi Gazzat nomaindigi gorédde Hamas dháiyoré Amerikar hókumote atongwadi tonzim hoódde híyan lainor baár kúle farai zargói buli hoói gelda hailla Turkir forin ministrittú boyannoma niyolai hoiyé. Híyar baade 2016 Turkir hókumotoré hári loi Turkiré báñgi felaibólla fisóttu ham goijjé dé Fataullah Gulenor atongwadi tonzimor zimmadaroré Amerikaye sáhara di rakí ar Amerika Turki loi uddúa oinno dece YPJ, PKK ré atongwadi tonzim hoói elan gorí Amerikaye taráre modot gorór buli hoói Turkir hókumote yó Amerikar hókumote atongwadi tonzim ókkol loi hondilla mili ham gorédde híinor uzu oñl di dahái diyé. Hamasor siyasi hissar cif Ismail Haniyya yar bútore Turkir president loi mitin goijjé dé híba loi uddúa solodde bosórot dui motto Turkir president loi mitin goijjé dé asé buli hoiyé.